Oke bosku, assalamualaikum. Kita sekarang akan mencoba buat pentol pakai cetakan manual ya, yang kita buat tadi. Apakah berhasil atau tidak? Ini tadi sudah aku cuci bersih. Kita nanti akan masukkan sini pentolnya. Kita akan coba apakah berhasil atau tidak. Kita ambil resek dulu ya, untuk melapisi kayunya ini bosku. Resek. Setelah itu kita akan isi adonan ini yang sudah kita buat tadi ke dalam sini bosku. Kita akan coba apakah berhasil atau tidak. Ini sampai 1 kilo nih bos, banyak isinya bos. Cukup bosku, banyak sudah ini. Kita masukkan di sini bosku. Wah. Oke bosku, kita akan coba. Bosku, mantap. Mantap bosku. Lebih enak kita tahan, kita tidak pegel bosku. Pakai tangan kayak orang anu bosku. Mantap bosku. Kita akan coba cepat bosku. Cepat bosku, mantap. Nggak capek kalau begini bosku.
Sebentar aja bosku dapat banyak sudah bosku. Habis kita ya tinggal ngisi ulang lagi bosku. Kita enak bosku kalau pakai cetakan ini bosku, manual, tangan tidak kotor bosku, hanya ditekan begini bosku, cepat bosku. Dan tangan tidak kotor bosku. Oke bosku, kita berhasil bosku. Oke, cukup segitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku.